Нӕ райдзаст быдыртӕ, нӕ бӕрзонд къӕдзӕхтӕ, адӕмӕн уарзон стут, адӕмӕн уарзон стут. Гъе уымӕн ӕнцонӕй нӕ фӕлмӕн зӕрдӕты иууылдӕр бацыдыстут, иууылдӕр бацыдыстут. Цхинвалӕй Знауыры райцентрмӕ цӕугӕйӕ, фӕндаг бирӕ хъӕутыл цӕуы. Уыцы хъӕутӕй сӕ иу у Терегуан. Ацы хъӕуы абон дӕр цӕрынц, йӕ фыдӕлты рухс номӕн кад чи кӕны, фыдыуӕзӕг адджын кӕмӕн у, ахӕм адӕм. Хъӕу куыд сырӕзт, уый тыххӕй адӕмы хсӕн баззад ахӕм хъуыды. Нӕ фыдӕлтӕ ралыгъдысты Цъунӕй. Ну, гуфтӕ Регохӕй ралидзгӕсты джиутӕ, фӕлӕ гуфтӕмӕ лыгъдысты, стӕй гуфтӕ, дам, Цъунмӕ лыгъдысты мӕ уырдыгӕй Тардӕмӕ лыгъдысты. Ӕвӕццӕгӕн, нӕ фаг кодта, зӕгъдзӕн нӕ фаг кодта мӕ. Цъунӕй апырх сты мӕ. Уырдӕм дӕр лыгъдысты, ам дӕр сырдысты, ам. Мӕ зӕрӕдтӕ куыд хъуыстон, ӕз уымӕ гӕсгӕ, дам, иунӕг бынат агурӕг. Мӕ Раздӕр афтӕ дон кӕм уыди, алыварс ӕрсырдысты. Ам дӕр суадӕттӕ разынди ацы бынатмӕ. Фӕлӕ хъӕд уыдис алыварс. Мӕ бавдӕлдысты мӕ, ссагътой хъӕды. Ӕмӕ сӕхицӕн сӕрӕн бынӕттӕ сарӕзтой дӕтты алыварс. Афтӕмӕй сӕвзӕрди ацы хъӕд. Ерынӕй ӕз куыд зонын, ӕз мӕ поколени зонын почти фондз поколени. Мӕ фыды, йӕ фыды, йӕ фыдмӕ йӕ фыды фыды. Мӕ лыгъдысты ардӕм ӕрцыдис иу Джиотӕй Шеши. Шешийӕн уыдис йӕ лӕппу Чебу. Мӕ Чебуӕн уыдис дыууӕ лӕппуйы, Уано мӕ Къоло. Мӕ Уано гыццыл хон баззадис. Уано ам баззади мӕ сын уыдис ноджы дыууӕ ӕфсымӕры. Хъӕуы мидӕг ис ӕртӕ суадон, афтӕ бынӕттон суадонтӕ. Мӕ джиу шеши лӕппутӕй иу алыгъдис Луа хуындимӕ дӕлӕмӕ сыди, Луаты дон. Иннӕ Бега хуынди, мӕнӕ фалдӕр остановка ис, мӕ быны ис суадон. Мӕ схордис хаусы суадоны цурмӕ. Къоло та баззади мӕнӕ хасы бынаты ам. Къолойӕн рацыдис йе фсымӕр Вану, мӕ стӕй мах стӕм Къолойы байзӕддаг. Мӕ Ванойы байзӕддаг та мӕнӕ мӕгуыр Владик, кӕдӕй душманӕй хуыдтой, хауи уый байзӕддагӕй у. Мӕ мах та Къолойы байзӕддагӕй стӕм, дыууӕ ӕфсымӕры зӕнӕг стӕм. Мӕ ерын дӕлӕмӕ чи алыгъди, уыдон дӕр нӕхи уыдысты, фӕлӕ афтӕ фӕхицӕн стӕм. Мӕ мӕнӕ ис ерын джиотӕй, мӕнӕ ӕндӕр къаритӕ цӕ хонынц, уыдонӕн сӕ суадон хицӕн у, сесетӕн сӕ суадон хицӕн у. Иу ну, иу хӕдзар уыдис, Хоситӕ ерын дыууӕ баисты, Хуыцау сӕ бабирӕ кӕнӕд. Мӕ уыдонӕн та гыццыл дӕлдӕр и сӕ суадон. Хоситы суадон. Мӕ уыдон та уым сырдысты. Ены Гаглойтӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ нӕ сыдӕр нал нӕ хӕрӕфырттӕ уыдаиккой, он ын кӕсӕн ӕрбаисты, хом Гаглойтӕй иу хӕдзар уыдис, мӕ стӕй уыдон дӕр бадыууӕ сты. Бадыууӕ сты. Ерынцӕ лӕппутӕ низ баззади, хӕсты федты, уыдысты иу Гаглойты Сереж, нӕхъӕн Чъребайӕ зыдтой иуылдӕр, полковник, ветеран войны, афтӕ Володя Гаглойты, уый дӕр ветеран, ала герой, ас, ну, иуылдӕр хӕстон адӕм уыдысты. Адон ацыдысты Гаглойтӕ Ерынджы Ленинграды сордис йӕ лӕппуйы лӕппу. Мӕ ма афтӕ ссӕуын байдайы Чъребайы цы ницы хӕдзар. Фӕлӕ ардӕм никуы хӕдзӕрттӕ цӕвингты сӕхгӕдтой ӕви. Валия Гаглойтӕй ма иу уыдис, мӕ Васо хуынди. Мӕ йын цыппар чызгы уыдис, уымӕн дӕр ма дыууӕ чызгы баззадис, фӕлӕ базӕронд сты мӕ нал ссӕуынц адон дӕр ӕввахс ардӕм. Хъӕуӕн йӕ цӕрджытӕ куыд фылдӕр кодтой, афтӕ йӕхи ивӕзта фӕйнӕрдӕм, ӕмӕ йӕ цӕрджытӕ баисты 150 цӕрӕг хӕдзары бӕрц. Та-иу стъол пъисот хӕзор уыдыстӕм, иуылдӕр офта саргӕ хӕзӕрттӕ. Офта-иу косыдысты кӕрдынмӕ, енӕзгӕ чъыллӕпп уыдтам ма-иу цӕм куы федтон, офта уӕд-иу ортӕ сорук сӕвӕдджыны кӕм лӕууормӕстмӕ, кӕм куыстой, симиндизинты-иу сыдысты къахынмӕ, кӕрдынмӕ. Ӕд-иу дистӕ кодтам, ну, иппӕтӕ мӕ джерым ма чиз. Ерын ничего, офта куы ртымбыл вӕйын уӕд иуыл иумӕ фогыстам. Иугӕр Ирыстоны колхозон арӕзтад куы райтынг, уӕд Терегуаны хъӕуы цӕрджытӕ дӕр сӕхицӕн сарӕзтой иумиаг хӕдзарад ӕмӕ куыстой сӕ тыхтыл ӕнауӕрдгӕйӕ. Терегуаны уыдис дыууӕ фермӕйы, фосы фермӕтӕ. Кӕрчыты фермӕ нӕм уыдис, хуыты фермӕ нӕм уыдис. Адоны срийӕфтон, мӕнӕ срийӕфтон уыдонӕй уыд кӕнын. Мӕ чи фермӕйы куыста, чи колхозы куыста, чи сарӕзта. Мӕ уыдӕттӕй кусӕг бонтӕ-иу уыдис, мӕхуыдтӕг сасуки дӕр-иу тыдтам къухӕй, уӕд усӕй, лӕгӕй гыццыл сывӕллӕттӕ дӕр ёздыстам, чи голлагмӕ ведро хӕссын йӕ бон кӕмӕн уыди, уыдон-иу куыстам афтӕ. Мӕ-иу нын колхозы шы уыди, ӕз дӕр-иу нын адих кодтой кусӕг бонмӕ, фӕткъуы дӕр, сӕнӕфсир дӕр, ну, мӕнӕу, хойраг. Мӕ уыдӕттӕ ед кодтам. Дӕр ерын мӕ мад зӕронд ус уыдис, фӕлӕ ед уыди афтӕ фидар, фидар сылгоймаг. Мӕ ма кодта афтӕ, ба 52 лет ӕлшыдис, ӕз куы райгуырдтӕн хевӕд. Мӕ мӕ фыдыл та шыдис 67 лет. Рӕзтис сӕ фӕрныгад терегуайнӕгтӕн ӕмӕ разы уыдысты сӕ хӕдзарадӕй. Колхозы куыстой гыццылӕй стырӕй иуылдӕр. Ӕз уӕртӕ пятый къласмӕ сыдтӕн, колхозы прессиад кодтон. Пресс. Мӕ-иу сарӕзтам дыгай сменӕтӕ. Рагсомӕй сихормӕ иу сменӕ хъуамӕ бакуыстаид. Уый мӕнӕ фӕсивӕд, учениктӕ. Скъоламӕ чи сыди, уыдон. Мӕ лӕгтӕ та кӕрдгӕ кодтой, чи ссивгӕ кодта, фермӕты зынат амадтой. Мах та пресс кодтам, абон дӕр сарӕзтаиккам мӕ-иу. Мӕ хъӕздыг колхоз нын уыди, тынг хъӕздыг колхоз. Иу ӕрмӕст нӕм 700 головы душкӕ хъуччытӕ уыдис. Хуыты фермӕтӕ уыдис дыууӕ ӕртӕроны. Ӕртӕроны. Ин сӕ мидӕг бирӕ уыди хуы, фӕлӕ сӕ лӕгхуым мӕ Им цауагътой, фиййӕуттӕ сын уыди мӕ хъӕды къӕркъомӕ ссыдысты, рагцом цауас, изӕры ссӕуджысты мӕ сӕ бакӕн. Мӕ иу фӕкуыстой ерын, алчидӕр стараться кодта фылдӕр бакуса мӕ йӕ хӕзармӕ фылдӕр цыдӕртӕ ӕрбахӕсса. Бӕргӕ райгонд уыдысты сӕ цардӕй, фӕлӕ райдыдта Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст, ӕмӕ хъӕуы фӕсивӕд лӕгӕвзӕрстӕй фӕцыдысты уыцы тугкалӕн хӕстмӕ. Бирӕтӕ дзы нал рыздӕхтысты дыгай, ӕртыгай, цыппӕргай ӕфсымӕртӕй. Дӕлӕ нӕм икъотӕ иу хуыдтой хоммӕ фондз лӕппуйы, сыппор лӕппуйы уыди, скъола хуынди. Мӕ сыппорӕй иу ӕфсымӕр дӕр нал рыздӕхти фӕстӕмӕ. Афтӕ мӕнӕ Джиоты Андрей, тала известный хирург уыдис, Чъребайы уый алчидӕр ӕй зыдта, хӕумӕн йе фсымӕртӕй ӕртӕ хӕсты уыдысты. Иуджы уым баззадис, дыууӕ ӕрыздӕхтысты. Ну, ерын хом почти ахӕм хӕзар нӕй, кӕсы хӕзар хӕстмӕ нал кодтой, дыууӕ ӕртӕ лӕппуйы мӕджы зӕгъгӕ дӕр джыр кодта, фӕлӕ сӕ фылдӕр уым баззадысты, сӕ фылдӕр уым баззадысты мӕ мӕнӕ хам сардысты, уыдон дӕр джиотӕ сты, фӕлӕ сӕ фыды фырттӕй къукъилатӕ хуыдтам, афтӕ. Ирмох къолотӕ, афтӕ уыдон къукъилатӕ, цъырутӕ мӕ ходунӕй ӕртӕ фсымӕры рыздӕхти мӕджы ӕртӕ фсымӕры хӕсты баззади. Мӕнӕ ӕрдӕмон куы загътут Бего, уый дӕр нӕ фыды ведтай, нӕ хӕзар вӕндагӕ сты мӕ. Уыдон дӕр хӕстмӕ дыууӕ ӕфсымӕры ӕрцыдысты, дыууӕ лӕппу уыдысты ӕмӕ джы ничиуал ӕрцыдис. Мӕн чызджытӕ баззади мӕ йын йӕ чызджытӕй ма иу ӕмсӕры, иннӕ та нӕ пырхытӕ сдавта. Фӕцис хӕст, ӕмӕ ма дзы чи рыздӕхт, уыдон дӕр ӕрӕвнӕлдтой сӕ цард бындуронӕй аразынмӕ. Сӕ колхоз афтӕ схъӕзныг, ӕмӕ-иу сӕ ӕркӕнгӕ бӕркӕдтӕй алцӕмӕй дӕр хайджын уыдысты цӕрджытӕ. Иумиаг фӕллойӕ та иу гыццыл дӕр басусӕг кӕнӕн нӕ уыд гӕнӕн. Ӕмӕ-иу кӕд исчи фӕрӕдыд, уӕд-иу ӕй баййӕфта карз ӕфхӕрд. Уӕлӕ мусы уыдысты, мусы. Мӕ абаусы тӕвды, ӕвӕццӕгӕн, дон иуылдӕр мӕ йӕ чиладам хуыдтой, ӕрнызуи не рййӕфтон, фӕлӕ чилайы дон хастой, афтӕ нӕ ӕмӕ мӕ фыд ӕвӕццӕгӕн хӕдзармӕ галтыл уыдис мӕ Чила байзаг кодта, мӕнӕуӕй мӕ расӕйласта, мӕ чидӕр банымыгъта, мӕ рцахстой, мӕ ныр тазы ахӕстон радтой, мӕ таз ахӕстоны фӕбадти. О, мӕ бирӕ сывӕллӕттӕ уыдысты, бирӕ сывӕллӕттӕ, нӕ мӕ лӕг абасы сарызтаид, фӕлӕ рахаста, ерын ын нӕ фаг кодта, иу адӕймагӕн нӕ фаг кодта, иу лӕг куыста, мӕ нӕ фаг кодта, мӕ фӕрӕдыдис, фӕлӕ кӕсыс, ерын уыцы рӕстӕгы куыд уыдис, иу чила сас кадджы басыдаид, иу ведра мӕнӕ уӕндарджы нӕ басыдаид. Мӕ судӕй кодтой сразу мӕ ӕрчахстой мӕ сӕдз адӕймагы дарын хъуыдис мӕ сын. Ерын федаддӕр сын ӕххуыс кодта, уӕдӕ сарызтаид. Ерын та, ерын, ерын дӕ бон у мӕ Ерын у бӕстӕвӕргом, давгӕ дӕр ракӕн, сфӕнды дӕр, алцы дӕр искӕнӕнмӕ. Батайдзӕнисты. Батайджени вӕдӕ скӕнджени. Мӕнӕ тъиси 700 гал уыдис, дӕлӕ ферма уыдис. Мӕнӕ пародис тъифус. Мӕ хас ызмӕстыты мидӕг, ызмӕстыты мидӕг. Афтӕ фесӕфтысты, мӕ та ничи базыдта, фос же фесты, уый. Ӕртӕхсӕвы фос ацыдысты мӕ тады нӕ уыди уӕдӕмон дӕр, афтӕ нӕ колхозы фос, иуылдӕр саг уыди фос. Мӕ рауерын тицаласта уым уый. Бӕрӕг нӕу абон дӕр. Абон дӕр чи зоны бӕрӕг у, фӕлӕ сӕ фӕстӕ зилӕг ничи ис. Сӕ фӕстӕ зилӕг ничи ис. Мӕнӕ 500 галы фесӕфтис, Частниголтӕ хом алкӕмӕй дӕр ахӕм хӕзарджынӕй, кӕмӕй нӕ фесӕфтис ыстур. Мӕ фесӕфтысты, ну. Ныр ын ӕхсӕв бос у, хӕзарӕй рауаз галы, мӕ фесӕфти дыууӕ галы, ӕртӕ галы мӕ. Адӕм фыддӕр ай тыххӕй зӕрдӕнизтӕ райстой мӕ аскъуыдысты, уӕдӕ, уӕдӕ ссадысты. Дӕ кусӕг гал дын рауаз ыскъӕтӕй, мӕ дын ӕй чидӕр аскъӕрдта. Мӕ афтӕ та уыдон усы рӕстӕгы куы уыдаиккой, уӕд расстрел уыдонӕн афтӕ сарӕзтаиккой, фӕлӕ ерын усе рӕстӕг ӕрзылди, адӕм дӕр сзыгъуыммӕ сты. Уый кӕцы азты уыди? Хӕсты рӕстӕджы уыди? Хӕсты рӕстӕджы уыдис, уотӕ 95-ы райдыдтой хӕсы фосты хабӕрттӕ. Мӕ ахаста иу Шыппорозы, Шыппорозы афтӕ гаджы кодтой адӕмы, мӕ лыгъдысты адӕм, уӕдӕ ссардтаиккой. Ерын хуысау фӕсынӕм давӕнтӕ мӕ джеттӕ ницы ис. Давӕнт ын афтӕ ныууаз, кӕмфӕнды дӕр, хам дӕр, зӕгъинай дӕр, алыран дӕр у, мӕнӕ дӕр адавой, уигӕнӕнджынӕй. Ницы бынтондӕр уыцы хъуыддаг ӕнтон сыстроги кодтой. Табу Хуыцауӕн, нӕ? Табу Хуыцауӕн, нӕхи сауӕдӕн стыр бузныг иуылдӕр рум хуызӕн фӕтк рывӕрдтой. Фӕтк рывӕрдтой. Бирӕ фӕсивӕд уыдис уыцы рӕстӕджы Терегуаны хъӕуы ӕмӕ активон уыдысты уыдон дӕр колхозон куыстыты. Сӕрды скъолайы уже куы фестӕм, нӕ, уӕд алыран дӕр уыдис хуымтӕ, хуымтӕ уыдысты иууылдӕр. Мӕ рагсумӕ скъӕрдтам хуыты рагсумӕй. Стӕй та сихоры скъӕрд. Мӕ-иу наймашусы мӕ гыццылтӕ куы уыдыстӕм, хаусы период уыди, фӕлӕ уже значит, шестой классмӕ сыдтӕн, гъе уже уыдтӕн мӕ сахъхъӕнтимӕ айды мидӕг. Куысты мидӕг. Куысты мидӕг. Рагсумӕй ашу мӕ сих хурыл. Часмӕ хъуамӕ фӕкӕнай пресс. Стӕй иутӕ вӕргӕ кодтой, фермӕмӕ сӕ ластой, фӕсивӕд, иуылдӕр фӕсивӕд. Мӕ даже мӕнӕ мӕнӕ Владикы хотӕ, афтӕ мӕ хо, иуылдӕр чызджытӕ, уыдон та ссивгӕ кодтой. Лӕгтӕ карстой, лӕгтӕ адоны ссывтой мӕ, бурули тарыстой мӕ, сӕ пресс кодтам мӕ сӕ рвыстам дӕр ӕмӕ иу хсӕвы изӕры уже куы рывыстам, фӕллад ӕрсуд, цъаламӕ чудӕ хизынӕй Мӕнӕ ам гуырджиа, гуырджиа хонӕм телегонӕн ердӕг. Афтӕджы ис иу иу сорок хӕзар уыдысты гуырджиӕгтӕ. Мӕнемӕ уыдысты ӕвзӕр нӕ уыдысты, уӕд чи зыдта, ды ирон дӕ, ды гуырджиаг дӕ. Мӕ уым дӕр бирӕ городскойтаджы бирӕ ссыди Тбилисӕй, хӕрдӕм дӕр афтӕмӕй хаусы къуыппыл ӕртымбыл стӕммӕджы кӕрдӕг нал зади, кӕрдӕгджын нӕ уыдис. Абахсӕв бонмӕ ам сбады мӕ иу рахаста чи доли, чи гармун, та се иу кӕмӕн куы сӕхи сӕфтон куы нӕ уыдысты, уӕд-иу тъаститӕй дӕр райдыдтой зӕрондӕй малатой ӕмӕ-иу ам кафыдысты, ам зарыдысты. Алчидӕр аусы нӕ уыди. Кӕнӕ та мӕнӕ бӕлдӕрӕны хорзӕх нӕ, ау йӕ быны ис стыр фӕзуат афтӕмӕй-иу ау сбадтысты мӕ-иу ау чи заргӕ кодта, чи-иу ныхас-иу кодтой иуылдӕр ӕхсӕвы мӕ. Молодежь тынг, тынг, тынг змӕлыдысты, колхозтӕ иуылдӕр фӕддӕр кодтой молодежь, комсомолтӕ. Скъолайӕ нӕ ракодтой Симиндийы нормӕ хицӕнӕй, Лобиайы нормӕ хицӕнӕй, фӕткъуы тонынмӕ, сӕнӕфсир тонынмӕ иуылдӕр, иуылдӕр молодежь уыдысты. Нӕм нал дӕр Симинди тауынчмӕ, нӕ, нӕ быдыртӕм куы акӕсай, уӕд иууылдӕр стӕм хъӕды бын. Иу фондз азмӕ уже нӕ фос кӕм лӕууой быдырты хӕринаг нӕй, нӕ хъомтӕ схъӕдысты, нӕ фосхизӕнуӕттӕ схъӕдысты. Ахизӕн нӕм нӕй. Фӕччаг дардтам хамис, лыстӕг, сӕгъ, фыс, алчидӕр. Ерын нишы, бауагъта йӕ мӕнӕ гыццылы, уӕд уже все, бирӕгътӕ иккой сты. Мӕн алдарӕм нӕдӕр лыстӕг фос, рӕвӕддӕр мӕнӕ адджына, хуы вообще нал дарӕм, иуӕй низӕй мӕлы, иннӕтӕ бирӕгътӕ хӕрынч. Ӕнӕуи дӕр адджынӕй цардысты терегуайнӕгтӕ, ӕххуыс кодтой кӕрӕдзийӕн. Кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кодтой тынг. Исти-иу хӕзар куы арызта, уӕд-иу хӕзар чи арызта, уымӕй раздӕр-иу сыхӕгтӕ ӕртымбыл сты тӕмбылӕй мӕ-иу сарызты фундамент ныккалдтой, ӕмӕ йын чи зыдта, уый амайгӕ кодта. Дӕлӕ ӕз хӕзар арызтон мӕ иуылдӕр мӕ хъӕубӕстӕ сарызтой. Иу къуыри дӕр ыл нӕ бахъуыдыстӕм. Йӕ фундаментӕй суанг крышайы бынмӕ фӕкодтой. Афтӕ час къахтон, уый дӕр афтӕ. Сӕппӕрдӕсгӕйттӕ иу баистам, чъак къахтон ӕмӕ чайы мидӕг сӕппӕрдӕс адӕймаг сӕмӕ хъӕуы, сӕппар адӕймаджы хъӕуы. Ӕндӕрджын ахӕм, фӕлӕ иу ӕртымбылыстӕн кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ тынг ӕххуыс кодтам кӕрӕдзийӕн. Мӕнӕ ме нӕ уыди уый Хаситӕй-иу, уый Гаголойтӕй-иу. Нӕ, никуы сӕ рахицӕн кодтам бынтондӕр ма сӕ абоны онг дӕр нӕ хицӕн кӕнӕм. Ема Хаситӕй ам иу хӕзар ис, Гаголойтӕй ничиуал и ам ӕндӕр. Мӕ иннӕ джиотӕ стӕм, афтӕ йын горӕттӕ меттӕм фӕлыгъдысты, иуылдӕр маладиу сты. Раздӕр дӕр-иу афтӕ кодтой, нӕ? Сидзӕргӕстӕн ӕххуыс кодтой, иунӕг сылгоймӕгтӕн ӕххуыс кодтой. Ӕмӕ абоны бон дӕр ӕрмӕст ахӕмтӕн куы ххуыс кӕниккой, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ растдӕр уаид. Афтӕ растдӕр уаид. Мӕнӕ Владик, Джиоты Владик, уый алчидӕр ӕй Ирыстоны тыххӕй йӕ уд радта, алчидӕр ӕй зоны. Мӕн мӕн ахӕм хӕзар ис. Мӕ эрын шифер ӕртӕ шалаз рашыдис иу 40 лет. Мӕ шифер кӕм нӕмыгыл оскъолкъайӕ фӕхуынкъ и, кӕм нӕуины цъали абоны онг аллаз дӕр шӕуын чардӕм, аллаз, мӕнӕ раивджыстӕм, мӕнӕ раивджыстӕм, мӕнӕ та ерын вибортӕ сты, мӕ давай, мӕ та йӕ раивджыстӕм. Шӕугӕ дӕр ӕм ӕрбакодтой, уынгӕ дӕр ӕй фӕкодтой. Йӕ бинонтӕ ӕршӕуынч, йӕ сывӕллӕттӕ ӕршӕуынч мӕ Дылалийӕ куы тӕзавадусы хӕзары лӕудженис исчи, ничи бынтондӕр ма ошыди орта зӕджы хъӕвысты. Йӕ лӕппу дӕр, йӕ чызджыты, йӕ сывӕллӕттӕ иуылдӕр. Ам та бынат нӕй. Ерын ахӕмтӕн куы баххуыс кӕнай, нӕ, уӕд уже Хуыцауы зӕрдӕмӕ дӕр дын ссӕуы мӕ. Алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр ссӕуы. Кӕннод хӕдзары бадынц ӕртӕ сывӕллӕгы, мыстдӕр исы, дугай-ӕртыгай бынӕтты кусгӕ дӕр кӕнынц. Мӕ ноджы хъӕлмӕ кӕсы хицауадмӕ, мӕнӕ кадр басӕрдысты мӕ мын, хъуамӕ мын хӕдзар саразой. Ерын Афтӕ нӕу алчидӕр йӕ хӕдзар хъахъхъӕдта, алчидӕр тох кодта, уый винужден не уыдыстӕм мӕ. Ерын хицауадӕн уыйас тыхтӕ куы уаид, мӕ алкӕмӕн дӕр куы саразид хӕдзары, уӕд, уӕд хо саразӕд, фӕлӕ кӕсай мохмӕ дӕр хо кӕсай чидӕр нын ӕххуыс кӕны, чидӕр нӕ дары мӕ гыццыл хъуамӕ. Нӕхӕдӕг дӕр сызмӕлӕм. Нӕхуыдтӕг дӕр сызмӕлӕм, фӕлӕ ин ну гъӕлмӕ кастыстӕм мӕн ашы доны тыххӕй дӕр. Дон, дон, дон нӕм нӕй, дон, донӕй мӕгуыр стӕм. Ин мӕнӕ нӕм хамис иу общий къодийӕ хонӕм. Мӕ уырдыгӕй хӕстын черынджы нозынӕн дӕр хъӕуы иу бутла бахастой ӕмӕ сион у, фӕлӕ рауагътой уӕлиадонмӕ мах йонг не рхӕццӕ ис. Мӕн ӕрсӕвджени, мӕн ӕрсӕвджени, мӕн ӕрсӕвджени, мӕн ӕрсӕвджени. Адӕм мӕгуыр фӕхуымтӕ кодтой, ныссагътой, кӕм цыл дон бакалджени. Абон дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, мӕнӕн ӕм кӕд ӕрсӕвджени ӕви мӕ. Верын Ай тыххӕй адӕмы стынчмӕ сӕвынч. Уохтон ӕмӕ рашыди, уым уже джабах рашыдис, почти алы сыхы дӕр ис, кӕмдӕрты кърӕнттӕ, фӕлӕ мохнабол нӕ ршыди. Ӕвӕццӕгӕн уӕ нӕ ферох кӕндзысты. Уӕдта ныххӕссынч. Кӕмдӕр дӕр ӕхсай фӕрӕзтӕ дӕр сын нӕй. Инджы дыууӕ трактори Знауыры дӕр, нӕ районы дӕр дӕр ӕмӕ иу куы иуджы фехӕлыс, иннӕ саразынч, иннӕ дӕр кусгӕ дзӕбӕх кӕны. Иу дзырдӕй, сӕ цард къахӕй ассон-ассон кодтой, фӕлӕ ӕрбалӕууыдысты нӕуӕдзӕм азтӕ ӕмӕ сӕ цард сызмӕст уыдонӕн дӕр. Разынди ахӕм лӕппутӕ, кӕцытӕ лӕууыдысты знагы ныхмӕ, фӕлӕ сӕ лӕг куыд схона, сагътой нӕмӕ. Лӕууыдысты та сӕ ныхмӕ нӕ мигӕнӕнӕй, нӕ мигӕнӕнӕй. Мӕ Мӕ сӕхи тыхтӕй мигӕнӕнтӕ ссардтой, чи центрӕлттимӕ лӕууыдысты сӕ ныхмӕ ӕхсӕвӕй-бонӕй. Мӕ разынди ахӕм лӕппутӕ, кӕцытӕ уыдысты достойнитӕ. Сӕ иу уыди Джиоты Владик, Басмач. Ин ам райгуырди Тереганы, ам схъомыл и скъола, ам фӕсимӕсты. Фсадмӕ кӕсыди, ӕдде Афганистанмӕ кодтой. Афганистаны куыд уыдис, уыди уый иншы медӕлттӕ мӕ уырдын тӕрӕтты, уыдон сӕхӕдӕг сӕхи журӕг сты. Мӕ уырдыгӕй рыздӕхти сӕттӕ, сӕттӕ хӕстон лӕгӕй рыздӕхтимӕ. Йӕ сорды хъуыддагыл куы рлӕууыд, йӕ сорд аразын куы бинонтӕ куы ркодта, уӕд та хосы хӕст райдыдта, хос уӕззаудзинад. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕстӕ кӕм фӕлӕууыдаид, кӕм горӕты ӕвсы самооборонайы лӕппутӕ, ополченийы лӕг, уыдонимӕ иумӕ мӕ йӕ Ирыстоны тыххӕй тох кодта. Фӕндыд йӕ хорздзинад, Ирыстоны сӕрибардзинад, фӕлӕ хъыгагӕн афтӕ рауадимӕ. Знагы нӕмыгӕй йе сӕфт ӕрцыди. Хей йӕ хъайтардзинад йӕхи куыд равдыста хӕусы рӕстӕджы хӕстон хъуыддӕгты хӕсты быдыры, уымӕн зӕгъӕг та ӕмбӕлттӕ йын ис иу ныхасӕй республикӕ адӕмӕй иуылдӕр зонынц, цы хъайтардзинад ӕм уыди, куыд уыди, ӕви. Афтӕ, нӕ йын бантыстис ӕрын Ирыстоны тыххӕй йӕ сырд радта мӕ. Кӕрон ӕмӕ райдиан алцӕмӕн дӕр вӕййы. Фӕцис хӕст, ӕмӕ та адӕм ӕрывнӕлдтой сӕ цард аразынмӕ. Фӕлӕ абон хъӕу сихсыд йӕ бирӕ цӕрджытӕй. Хъӕу сихсыд йӕ бирӕ фӕсивӕдӕй дӕр. Йӕ аххосаг та абон сын хъӕуы куыст кӕй нал ис, уый. Ис нӕм ахӕмтӕ Йын зӕронд моди Мӕ хом боден хом хъӕбысы бакуса. Ну, хӕдзары сахарадӕтты афтӕ ис бакусай, фӕлӕ бирӕ тохинӕ хорзмӕ лопотконӕ хорз. Ин йӕхи фаг уым пъамидуртӕ ныссагъта, сдӕр ныссагъта, фӕлӕ дам гыццыл ху къаппик кӕцӕйдӕр хъуамӕ ссӕуа. Фӕсивӕд бӕстӕйлӕуынч. Налджы фермайы мӕнӕ мын ничи бынтон кӕм кӕм къабакусо ерын ма мӕнӕ мӕ сахъхъӕнтӕ мӕ афтӕ цъус иу шалдаразы кӕстӕртӕ чи сты, хӕудонмӕ гӕнӕнимӕ хъӕуы бакусой, чидӕр саразой, фӕлӕ мӕнӕ ерыны фӕсивӕд уыдон хъӕуы тохна кӕнын нӕ зоны, кӕсай сӕвы, ну, уыдонӕн не сты. Нӕ, нӕ зонынч. Мӕ налдӕр фос дӕр чи ма дары, мӕнӕ иу шалдар хӕдзарӕй ма чидӕр цъус чидӕртӕ дарӕм, иннӕтӕ иуылдӕр мӕ мӕмыздӕй дам балхӕнджан сыгъд, мӕмыздӕй балхӕнджынӕн нӕ фос нал дарынч. Нал ир хам мох мӕ уыдис, мӕртӕ фӕндаг ясырдӕм нӕм уыдис, уартӕ иу 80 голов. Мӕ мӕнӕ мерын иу ӕртӕ иу 25 голов аст хӕдзары. И все, ӕндӕр нӕм фос дӕр нал и, нал дарынч. Иуӕй уыгӕрдӕнтӕ дӕр нал и кӕм ӕркӕрдай хауи. Схъӕдысты. Схъӕдысты. Фос ауагътой. Ерын дӕ фӕнды рум бахуым кӕнай мӕ чысылдӕр байтауай, фӕлӕ йӕ нӕ байтауджы, уый тыххӕй мӕ фос уӕгъдӕй сӕвынч фиййау сын нӕй, иу сын нӕй, иннӕ сын нӕй. Ӕд хъуамӕ дӕ сыхагимӕ сызнагой мӕ сыдӕр саразай мӕ. Иу дзырдӕй, кӕрӕдзийы ӕмбарынад нӕй хъӕубӕсты хсӕн дӕр мӕ уымӕн афтӕ уайы. Уымӕн афтӕ уайы. Кӕрӕдзи уже дӕуӕн ис, мӕ уымӕн сӕмӕн нӕ ис. Мӕ ӕртӕ бон хуызӕхты ды бонизӕрмӕ дола аууоны бадыс цалаимӕ. Чидӕр та кусгӕ кӕнынмӕ дӕн, уый хъыг ма хъуамӕ уа. Дӕ сыхагмӕ хӕлӕг макуы бакӕн, фӕлӕ фӕзмынгӕ бакӕн, уый архайы, уӕд ды дӕр сархай. Дӕр зӕйын ассард афтӕ ӕмбарынмӕ. Раздӕр та адӕм кӕрӕдзийӕн Раздӕр адӕм кӕрӕдзийӕн ӕххуыс дӕр кодтой. Обод уартӕ дӕ сахарадоны кӕйдӕр стур, мӕднӕ чидӕр федта мӕ нӕ раздӕхтаид. Уый бынтон худинаг уыди. Ерын та дуар бакӕндзысты мӕ ноджы мидӕмӕ басудзысты. Цымыдисон у Терегуаны хъӕуы равӕрд. Йӕ алыварс ӕрхъула кодтой фондз дзуары. Хосы хъӕу йӕ диссаги хъуыддаг уый мидӕгимӕ йӕ алыварс и фондз дзуары. Сымахӕй дӕр афтӕ ӕрхъула кодтой мӕ хъахъхъӕнын цӕмӕйдӕр. Ахӕм, ахӕм бынат у, ахӕм бынат ӕрцардысты, нӕ фыдӕлтӕ ардӕм чи лыгъди, уыдон. Мӕн астӕккӕ кӕм стӕм, ӕви бӕлдӕрӕны зор, хуысгӕнӕг толкӕмӕн дӕр. Мӕ йӕ аразын байдайӕм, йӕ бон кожаны фӕстӕхсабун бон. Вӕййы алы хатт дӕр йӕ бон. Уый шы число уый уымӕй нӕ зависит кӕны, фӕлӕ кожаны фӕстӕхсабун бон вӕййын байдау йӕ бон. Мӕ ин бирӕ хъӕутӕ аразынц ноджы, фӕлӕ мах хъӕу афтӕ аразӕм, мӕ фысымтӕ равзарын байдайӕм. Фондз лӕг, ӕхсӕз лӕг, йӕ сӕхӕдӕг саразынц мӕ Хонгӕ дӕр нӕ сиӕхсты, нӕ чызджытӕ чынджысы чи сты, уыдоны фӕхонын байдайӕм, ӕдӕ уыдон алы хатт дӕр вӕййынц мӕ ӕрбасӕнчам. Мӕ мӕнӕ хӕусы новесты сарӕзтам, фӕлӕ мӕ хӕу рывӕрын байдайынц мӕ ӕнӕхъӕн къабӕзтӕ ӕртымбыл гыццылӕй, стырӕй, кӕстӕрӕй, хистӕрӕй мӕ кӕрӕдзийыл фӕцин кӕнын байдайынц. Сӕ зорӕн сӕхи бафӕдзӕхсын байдайынц мӕ. Стӕй хъазт саразынц, фӕцин кӕнынц. Стӕй ма джиз сыгъдӕг жорӕй хонӕм дӕлӕ Жохид ӕмӕ Терегоны хсӕн ахӕм хид. Мӕ хиды Терегонӕй хидмӕ мӕ рахисырдӕм фӕндаг басӕм, ау фӕндагыл бауайын хъӕуы 100-150 метр. Мӕсыг дӕр джины ма мӕсыгджы баззад. И ныккалди, ну, рагӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕдыккон у. Мӕ, мӕ уый сыгъдӕг жор. Сыгъдӕг жор иронау афтӕ хонынц. Мӕ раздӕр хъелацъминда, ну, гуырдзиагау та алкӕмӕн сыгъдӕг жор. Мӕ уый дӕр диссаги жор у. Йӕ быны хӕусы хидӕй шасдӕр машинӕ хауди, шасдӕр мӕджы никуы уыди случай мӕ джудызион ӕрсыдаид. Афтӕ цъӕррӕмӕхстытӕй гыццыл куыддӕртӕ, фӕлӕ хъыгагӕн иу случай ӕрсыди. Уӕддӕр джи, фӕлӕ йӕ быны дӕр афтӕ хидӕй дӕр мӕ. Никуы фехъуыстон ӕз хистӕй хайдӕр ма исчи исты кодта. Машинӕйы прямо хид ахауди. Ам афтӕ ну бирӕ хатт хъуыды кӕнын ам комкоммӕ йогӕп кодтой, фӕлӕ мӕн афтӕ уыд зиан ӕрсыдаид афтӕ. Мӕ уымӕн та йӕ бон аразын байдайӕм кожаны къуырисӕры. Кожан хсӕвбон у, мӕ къуырисӕры та уый йӕ бон у. Именно къуырисӕры, йӕ бынмӕ дӕр къуырисӕры фӕсӕм байдайын. Ну, эн кӕмӕн йӕ бон куыд у, фыстӕлӕджы ргӕвдынч. Уосджытӕ дӕр хӕссын байдайынч, афтӕмӕй. Ну, сӕхи фӕзӕхсӕн чызджы зонӕн тынг, тынг Ismon am iwsio'r ito olaf rogel jofta ito tortskhita khunich in naiskud ma jum yabno tofta umaje masig di katta man goldi masig juma jum toy sus qatta ma shtoft sus qatta jumda ma je sharam banatta dar zinunch zinishtu masig miol vorsodam shordi valmardi ittadar jidurtadar ma ito tortskhita in iruno дарёфта зуним ма хофта торцхита ма умата шанч мойрам бун ма умана инофта мана одунан кудумана кожанай викури сар ва исғда жорбун хо ибалдаран шобуна викури фаста уман охам шидар наз назунен ма иннай вадай лаг стой Бат просто мойрам бун шанч ябем ма фажахсин сахиюдан тарафта фистадарам сканам байдонч ма هو این نتانمی نول مرد کمی قوی مردات یتک گست در مسیح گودی من گل دیوش مسیح در ما حال واسترجی خسر در لکت خسر سم وایدم مردم ارتی در یا кусартог чиокануи я кусартог тафачке ертакаржин оли изардар митук авдоу холчи дар ерташироғи масса ертакаржин имам яхи бофажахсын вайдо лактағзажо ихот ма чи дар дист дар хутто иту виганандар виганандом исмадом здом офтақада кутту мадам ҳамша дар таноли фалаисон ҳуше жуор дарис именно валмарде ма гуморту жуорта ола валияи холкама дар хусканага таито қабаст дарито холчи дар хажор мана қабаст жуорбун упшия кудва ёфта на қабаст жуорн телегон холчи дар яхажор розы гуморту жуорбун ябын дар шанч фала именно ябын куфай вад олчи дар яхажор сороз я жуорбун я ожета фахунум бойдома сахи янумелун кусарто канолчи дар яхажор инкад мана ҳомдарма инназатты биндар чидар зохтома охтамай боканы кусарттогма тимбилвайн чом кувдискана мад гуморта жорабун толчи яхажор я кусарттого каным бойдома сахи фазахсын савожжыты дар сахи дарма сила хусканагва толкамандар контерегон анна фала нақаниристунана хусканагат гумор жордом кор жору феқстун ёфта орта роздар ихоттом сываллумма ватжанах шота колынч ма кобетче тасисто мадом яхи захатр хуй богзари сываллум яхи захатр хуй кыптарт мадом жесты чидар ватжан чи фетто чи зытто хамшидар ма яжип тамолом фени ма яжип та феттуйма жых шотама шота систуйма сабилот ревертуйма сываллум яхи маршили сываллум сулафеди не охам мохан случай охам истуя тайди Humamo охам дисага qottog dar nuje ma лакфажурун бойдад вирай навелнун бойдо фалофта мо хорта заратта обу нолсты каместу санун сафт моат фала слоф обун бун орта столетте фелдарши дойт ма ялаг авдунай дар қусто мадоми тарк авдо их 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 ма да мох ма их никөди وди خودی обун бундар ва хоем бойдо фалазион никротто май вди офта май их дожи ман ин дар май ошед ёфта май вақт оно جاخت سنفسی نیشولیتن وقت آن من دلیت فلان مخ مخ هم شدر никөди ма май диссог вада адамон дар диссог шимай бойдо матжен нолвор шедатте авдун нақоққанинч ма табу сахишан Уӕдӕ абон кӕд Терегуаны хъӕу дӕр сихсыд йӕ бирӕ цӕрджытӕй, уӕддӕр бон цӕуы ӕмӕ фарн йемӕ хӕссы. О, мӕ Ирыстон, мӕ цин, мӕ дарӕгӕй, Фӕрнӕй фӕцӕрай, о, мӕ ныййарӕгӕй. О, мӕ Ирыстон, мӕ фыды уӕзӕгӕй, Мӕ райгуырӕн зӕхх мӕ хуыздӕр зарӕгӕй. Хъӕдтыл фӕзарынц ӕндӕр ӕвзагӕй, Ды хуры тынтау рӕвдауыс адӕмӕй. Дӕ уарзты зынгӕй цырӕгътӕ ссудзыс, эй, Сабырдзинадмӕ хуыцӕуттӕм скувыс, эй. Хуыцӕутты Хуыцау табу дӕхицӕн, эй, Дӕуыл фӕдзӕхсӕм нӕ зӕххон удтӕ, эй. Нӕ чындзӕхсӕвты, нӕ нӕртон куывды, эй, Нӕ кӕрӕдзимӕ хуынтӕ куыд хӕссӕм, эй. Нӕ Иры адӕм, нӕ Иры бӕстӕ, эй, Цӕй ма нӕ зарӕг сисӕм уӕлӕрвтӕм, эй. Нӕ фӕндыр цагъдӕй, къахбылтыл кафтӕй, эй. Нӕ Иры бӕстӕ аргъау куыд феста, эй.